John Armingol, étudiant à Toulouse au conservatoire. D'accord, donc c'est quoi ton festival? Mon festival, c'est la rue, c'est le off du off, c'est le off et c'est le you. C'est 10 secondes. Et c'est le sourire, c'est la proximité avec les gens et c'est la découverte. C'est la découverte. Vas-y. Charlotte Castella, étudiante au conservatoire en théâtre. C'est quoi ton festival? Mon festival il est dans la rue. Et je suis assez d'accord avec mon copain comédien. Ce qui me plaît, c'est la proximité avec les gens. C'est très formateur en fait comme expérience pour nous qui sommes jeunes comédiens. Et voilà, c'est pas facile tous les jours, mais ça nourrit. Et puis on voit des spectacles, on voit les, les grands. Ok, merci beaucoup.